Berfin tiseyo plevor rind o spia qedexeb nometi semed maya matı nimtehez kerd o sineya emir xura virt ma nivirtira. Berfin rindê welat û Mezopotamya gili derg bejn barî çim zêtûnê ma nomê ti kerd zer û naw qijon xwe ya ma zaf bêdêl daw la hunca ti çoy nideya. Berfin rind û rî esmerê welat ma umbazon ti kuyona adir nawta qirwera gazî û hewara derdumarê ma veng tililyonyen ta sera şina. Ah Berfin wa merg bibîn ciya-mendiş çinê bîn fesad û neyaron niverda ma mirdayo bînvîn hesrêt welat û hezkerdiş ti riyez bib hin şîn meşû Berfin ez memê alan tiya mirzîn.